Хонуга көр Ньургуһун, куйаар ситимин арыйа баттаа Ньургуһун, бэл диэтэр кыргыттар тыҥырахтарыгар кытта Ньургуһун. Быйыл Ньургуһун сир аайы хойуутук үүммүтүн бэлиэтии көрдүм. Хара буору тобулан тахсар күндү сибэккибит барыбытыгар кэрэни саҕар. Ол кэрэни хатаары маннык түгэн кытта булааччы. Кырдьаҕастан эдэрдиин барыта уһуллаһан көрүү бу ынырык үс камераннар. Дьокуускайтан Сунтаарга айаннаан иһэн Күөх Ньурбаҕа дьикти сири бэйэбэр арыйдым. Аар хатыҥ лаглайа үүммүт ньурбалар сүгүрүйэр ытык сирдэригэр хара саарыл ньургуһун сыһыыта баар эбит. Ньурба Березовка диэн иһигэр кэлэн турабыт. Манна ытык кырдьаҕас историк учуутал Николай Николаевич Мартынов аар хатыҥын аттыгар Ньургуһуннаах кырдалга кэлэн турабыт. Бу Ньургуһун биһиэхэ Ньурба сиригэр сылын аайы олус хойутук үүнэр. Манна дьоннор кэлэннэр элбэх киһи кэлэн сынньанан, Ньургун кэрэтин кэрэхсээн, хаартыскаҕа түһэн бараллар. Оҕо күлүүтэ, дьахтар үөрүүтэ, эр киһи хараҕын манньыйыыта бу кэрэ хонууга курдаттыы таттара. Маннык элбэх ньургуһуннаах сири бастакытын көрөбүн. Бу сарсыарда ийэним кэллэ куораттан. Ону көрсө киирдим уонна бу аймахтарбын кытта бу ким диэн этэй Березовка Березовкаҕа ньургуһуну көрө кэллим. Ой, бачча элбэх ньургуһуну хаанды көрө иликпин. Впервые в жизни көрдүм. Күндэ да биһи аман элбэх ньургуһуну үммэтэ. Онон наһаа өһөхтүм, үчүгэйиин эчи. Ньургуһуннаах кырдалга ырыа чугдаарар. Кэрэ мааны далбардар аргыый, наллаан, хаама сылдьан ыллаан айылҕаны үөрдэллэр. Бу Куочай далбар хотуттар ансаамбыл кус этин амсайаары, ырыа ыллаан киинэҕэ хатанаары дьаарбайа сылдьалларыгар түбэстим. Бу миин кытта бииргэ Ньургуһун үтүө мааны бу аар хатыҥмыт таһыгар Ньургуһун һылаай үүнэр бу иһиргэ биһи кэлэммит хаартыскаҕа түһэ ырыа ыллыы Куочай Далбар хотуттара диэн түмсүүбүн аҕаллым. Онтон күн бээһээ буолан эмиэ кэлэммит эйээрэ дьахталлар ансаамбылларын эмиэ тэрийэбин. Кинилэри кытта кэлэммит эмиэ бу үтүө мааны күҥҥэ бэһээ кэлэммит эмиэ хаартыскаҕа түһэн ыллаан туойан барбыппыт. Онтон бүгүн бу Куочай Далбар түмсүүм уопсайынан тэриллибитэ алтыс сыла буолла. Алтыс сыл тухары бу Куочай Далбар хотуттарын түмэммин ырыа тугу сатыырбын барытын кинилэргэ тиэрдэн, ыллыыбыт даҕаны, үҥкүүлүүбүт даҕаны, тугу сатыырбытын барытын туохтуубут диэххэ айылҕаны кытта тэҥҥэ алтыһан, бу үтүө-мааны күҥҥэ тиийэн кэллибит. Быйылгы Ньургуһун күнүгэр ньурбалар айар-суруйар дьоҕурдаахтарын айымньыларын түмэ тардан кинигэ таһаарбыттар. Ньургуһун күнүн көрсө олоҕу сүрэҕи дьолунан толорор Ньургуһун сибэкки диэн ааттаан кинигэ таһаардыбыт. Бу кинигэбитигэр буоллаҕына хамсык кэмигэр куйаар симиттимин нөҥүө үлэлии олорон оҥоһуллубут видеолар, күрэх быһыытынан оҕолор Ньургуһун туһунан суруйбут остуоруйалара уонна Ньурба уоттара түмсүүбүт айар куттаахтара суруйбут хоһоонноро киирдилэр. Салгыы Сунтаарбар киириибэр суол кытыытыгар үүнэн турар хара саарыл ньургуһуннар угуйаллар, ураты кэрэ өҥнөөх кэрэлэринэн манньыталлар. Мин бу дойдум ньургуһунун көрбөтөҕүм олус ыраатта. Бэйэм билигин бу Аммаҕа үлэлии-хамныы сылдьабын. Ол курдук бу Амма өттүгэр, Дьокуускай куорат өттүгэр ньургуһуннар араҕас өҥнөөх эбит буоллахтарынан, биһиэхэ Сунтаарга ньургуһуннар фиолетовай өҥнөөхтөр. Ол иһин миэхэ кинилэр олус чугастар, кэрэлэр, уратылар. Ньургуһуннар тыллаллар, мин хонубун толороллор. Ньургуһуннар, сибэккилэр, сибэккилэр. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан, Ньурбаттан Тускулана Горохова, Кабельянова. Ньурбаттан итии